Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mudah-mudahan hari ini kita berada di dalam keadaan sehat walafiat dalam rangka kita menunaikan ibadah puasa kita karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada kesempatan ini kita akan membicarakan tentang sejarah puasa. Dalam Al-Quran, surat Al-Baqarah ayat 183, bahwa perintah wajib puasa kepada orang-orang yang beriman itu, kata Allah mengatakan, kama kutiba 'alal ladzina min qablikum, sebagaimana telah diwajibkan juga puasa itu kepada orang-orang sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti sebelum Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus menjadi rasul, dan sebelum puasa diwajibkan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jauh sebelum itu sudah ada nabi-nabi dahulu yang puasa. Kita kimak dalam sejarah bahwa ternyata Nabiullah Adam alaihissalam dijelaskan di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir bahwa Nabi Adam dulu lah ada juga beliau puasa. Nabi Adam alaihissalam puasa itu setiap tanggal 10 Muharram. Beliau puasa sebagai wujud syukur beliau kepada Allah Subhanahu wa taala ketika beliau dipertemukan dengan bini beliau yang biasa disebut oleh kita tu Siti Hawa. Waktu itu kan Nabi Adam tinggal di surga karena beliau melanggar larangan Allah. La taqrabah hazihi sajarah, kata Allah, jangan cuba-cuba dekat dengan pohon ini. Maksudnya kata ulama kata tu pohon khuldi dalam surga. Dekat beda boleh, apalagi sampai makan. Ternyata Nabiullah Adam alaihissalam dengan Siti Hawa tergoda oleh bujuk rayu iblis. Maka beliau makan buah khuldi. Karena itu Allah Subhanahu wa ta'ala mengeluarkan beliau dari surga, mencampakkan ke dunia ini. Tapi Nabi Adam dan Siti Hawa itu berpisah tempatnya. Lama sekali Nabi Adam dan Siti Hawa ingin bertemu. Dan akhirnya dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di padang Arafah. Setelah itu Nabi Adam bersyukur atas pertemuan itu dan beliau puasa sebagai wujud syukur. Ini yang pertama. Yang kedua, ternyata Nabi Nuh alaihissalam juga puasa. Nabi Nuh berpuasa selama beliau di atas kapal ketika terjadi banjir bah.
Jadi umat Nabi Nuh itu umat yang durhaka kepada Allah. Umur Nabi Nuh alaihi salam 950 tahun. Umur Nabi Nuh. Nabi Nuh diangkat menjadi nabi umur 50 tahun. Beliau meninggal dunia umur 950 tahun. Nabi Nuh alaihissalam menjadi nabi selama 900 tahun. Tapi yang mbuh Nuhud Diau hanya 80 orang. Selainnya durhaka kepada Allah. Maka Allah suruh Nabi Nuh membuat kapal laut. Allah datangkan banjir bah dan tenggelam umat Nabi Nuh alaihissalam durhaka pada Allah. Selama Nabi Nuh di atas kapal, beliau berpuasa sebagai wujud syukur beliau dan umat beliau dengan taat kepada Allah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kedua. Yang ketiga, ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam juga puasa. Nabi Ibrahim alaihissalam berpuasa ketika beliau diimbehkan oleh Raja Namrud. Raja yang menentang ajaran Allah, menentang Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ketika itu orang sedang berpesta mengadakan upacara penyembahan terhadap dewa-dewa, berhala-berhala di lapangan. Nabi Ibrahim kesempatan masuk ke dalam sebuah gedung yang di situ tempat berhala-berhala diletakkan sebagai Tuhan oleh orang-orang kafir. Maka Nabi Ibrahim menghancurkan seluruh berhala-berhala ada dalam itu dengan kapak gedang. Maka ditinggallah berhala yang paling gedeng. Berhala paling gedeng tinggal, maka kapak gedang tadi digantungkan ke berhala itu. Ketika Raja Namrud bertanya kepada Ibrahim alaihissalam, "Hai Ibrahim, siapa ngalang hancur ke ini, berhala-berhala ini?" Kata Ibrahim mengatakan, "Itu lama hancur ke berhala-berhala itu berhala ngegedang tu kapak tergantung ke liye-nya." Kata Raja Namrud mengatakan, "Itu tidak mungkin, bagaimana bisa berhala benda mati bisa menghancurkan berhala lain? Itu tidak mungkin." Maka Nabi Ibrahim mengatakan, kalau berhala benda mati tidak mungkin, lalu kenapa engkau sembah benda mati itu? Maka dengan perasaan yang murka, Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud, dipanggang oleh Raja Namrud. Ketika itu Nabi Ibrahim dalam api berpuasa. Allah katakan, "Ya nar kuni barda wassalama ala Ibrahim." Hai api, dinginlah engkau, selamatkan Ibrahim. Dan Nabi Ibrahim alaihissalam atas kuasa Allah diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kaum muslimin, ternyata yang keempat, Nabi Musa alaihissalam juga berpuasa. Nabi Musa juga puasa. Ketika Nabi Musa bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala di Bukit Tursina, waktu itu Nabi Musa juga puasa. Dijelaskan watin wazaitun waturisinin. Waturisinin itu adalah Bukit Tursina, tempat Nabi Musa bermunajat kepada Allah selama 40 hari. Nabi Musa alaihissalam juga berpuasa waktu itu. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, Nabi Yusuf alaihissalam juga puasa. Nabi Yusuf difitnah
sudah berbuat serong dengan Siti Zulaikha. Itu sebabnya Nabi Yusuf dipenjarakan oleh penguasa ketika itu. Dan Nabi Yusuf di dalam penjara, dia berpuasa atas fitnah yang menimpa beliau, beliau berpuasa. Kemudian yang keenam, Nabi Yunus alaihissalam, Nabi Yunus juga puasa. Ketika Nabi Yunus, waktu itu umat Nabi Yunus alaihissalam durhaka pada Allah. Apa yang diajar Nabi Yunus dia tidak dengar. Apa yang disuruhnya menentang. Apa yang dilarangnya nak ngawek. Oleh karena itu, Nabi Yunus beliau tinggalkan umat. Dia biarkan umat. Serahlah situ. Ada nak nguruh umat. Nabi Yusuf meninggalkan umat, pergi naik kapal ke tengah laut bersama rombongan-rombongan lain yang bukan rombongan beliau, bukan pengikut beliau. Sampai di tengah laut, datang angin topan, badai. Maka ketika itu, setiap diadakan undian di atas kapal, siapa nian ngamena kapal ini jadi sial. Maka setiap diundi, selalu nama Nabi Yunus yang keluar. Maka keputusan, Nabi Yunus harus turun dari kapal ini. Maka Nabi Yunus pun rela. Nabi Yunus diangkat oleh para nakhoda kapal, diimbih dalam laut. Ketika diimbih dalam laut, mengangolah ikan nun, ikan paus. Nabi Yunus pun ditelan oleh ikan paus. 3 hari, 3 malam, Nabi Yunus di dalam perut ikan nun, dalam perut ikan paus. Dan selama itu beliau puasa, mendekatkan diri pada Allah, mohon ampun kepada Allah, karena beliau telah meninggalkan umat beliau. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Kemudian yang ketujuh, Nabi Syuaib alaihissalam juga puasa. Dalam usia tua beliau, beliau berpuasa untuk mendekatkan diri pada Allah. Nabi Ayub alaihissalam juga banyak melaksanakan puasa. Walaupun ketika itu beliau dalam penderitaan. Ni ulek atas kepala beliau, badan beliau busuk, bau, beliau tetap berpuasa. Dan yang sangat kita kenal adalah Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud juga melaksanakan puasa, sehingga dalam ajaran agama Islam ada yang kita sebut dengan puasa Daud. Iaitu sahih puasa, sahih tak. Sahih puasa, sahih tak. Puasa Daud. Di dalam agama Islam, sebelum perintah puasa ada, puasa bulan Ramadan, umat Islam dulu menganggap wajib puasa Asyura, puasa 10 Muharram, dianggap wajib. Tapi ketika tahun kedua Nabi Muhammad hijrah ke kota Madinah, turun perintah puasa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan atas orang sebelum kamu. Tujuannya supaya kamu bertakwa. Setelah turun ayat ini, maka terhadap puasa di bulan Muharram, tanggal 10 Muharram, apa kata Rasulullah mengatakan, man sya'a somahu, siapa nak puasa bulan Muharram ya puasalah, wa man sya'a tarokahu, dan siapa yang tak nak puasa dan juga apa-apa. Jadi itulah kira-kira sejarah daripada ibadah puasa di dalam ajaran agama Allah. Terima kasih, mohon maaf, selamat berbuka puasa, jaga kesihatan, insya-Allah kita kuatkan diri untuk beribadah full di bulan Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.